Сылбытын түмүктүүр ыйбыт саҥа нэдиэлэтин сайаҕас сарсыардата саҥаламмытынан күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги саҥаны арыйар, туһалаахха үөрэтэр, саха сатаабата суох биэриини көрө олороҕут. Онтон сатабыллаах киһи өйүнэн-санаатынан сайдыбытын таһынан кини өссө этэ-сиинэ эмиэ чэгиэн буоларыгар кыһаллыахтаах. Ол курдук оттон билигин биһиги олохпутугар олус элбэх араас дьарык баар, киһи күн талбыт дьарыга барыта баар. Онтон биһи бүгүн эһиэхэ сабыс-саҥа ньыманы билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Биһиэхэ билиһиннэриэ бу дьарык туһунан Александра Наумова. Дьэрэ, Александра. Үтүө күнүнэн, Сардаана, үтүө күнүн көрөөччүлэр. Дьэ, бу туох оборудование тарый? Аха, бастаан кылгастык Пилатес туһунан кэпсиэҕим. Пилатес диэн Джозеф Пилатес бэйэтэ туспа айан, талан, оҥорон таһаарбыт ньымата буолар. Кини кыра дьон рахит, астма, бу этэ-хаана били туох дииллэри күүстээх буотах оҕо эбит һэп мөлтөх оҕус доруобуйалаах оҕо эбит ол иһин онно олоҕуран улааттар улаатан иһэн тыһынча улахан киһи буолан баран 1930 сыллаахха бу пилатес диэн ньыманы айар һэп ол аата сис ыарыылаах сиһигэр тоноҕоһугар травмалаах дьоннорго диэн бастаан айыллыбыт эбит сөп бу төрөөбүт дьахтар төрөөн баран дьахтар чөлүгэр түһүүтүгэр эбэтэр улахан ыйааһыннаах дьон да улахан ыйааһыннаах дьон эттэрин сииннэрин чэбдигирдэр ыйааһыннарын түһэрэр ньыманы айбыт эбит бастаан пилатес былаана бастаан бастакаата контрология диэн эбит һэ ол ата дьарык кэмигэр эрчиллии кэмигэр эн эккин-сииҥҥин бу төбөн оройуттан атаҕын тилэҕэр тиийэ хонтуруоллугун контрология диэн эбит һэ бастаан аата онтон кэнники бу икки оскуола бар пилатес современный пилатес уонна классический олор уже бу Джозеф Пилатес бэйэтин аатынан ааттааннар пилатес диэн билигин бу аан дойдуга биллибит туох баар улуу спортсменнар даҕаны бу эттерир-сиинэрэр бу ограничениялаах дьоннор даҕаны бары дьарыктанар аан дойду үрдүнэн бары сөбүлээн дьарыктанар дьарыктара ньымалара буолар. Бу эһиннигитигэр Пилатес Хаамай основной оборудованиета реформер диэн буолар. Хаһан айылын диоркаттан барды мен холобура Холобура туққа маарыныры көрөҕүт ороҥҥо вот ороҥҥо маарыныр дии Джозеф Пилатес бастаан ороҥҥо хатанара орон бу орон ойоҕугар пружина иилэр эбит сэ бу пружиналар баалар дии пружинаны иилэн баран дьаһытанар онно дьарыктанар эбит онтон саҕаламмыт ол иһин бу прототиба орон буолар реформер Бу реформер пружина натяжениета ол аты тардыыта да киһиэхэ нагрузка биэрэр, сопротивление да, утары нагрузка сопротивление биэрэр. Ол иһин киһи ыйааһыны көтөхпөт холобура да хайдах киһи атаҕын былчыҥын дьарыктыырый да атын көрүҥҥэ. Холобура тренажерный залга ыйааһын көтөҕөҕүн эбэтэр бэйэн ыйааһыҥҥын көтөҕөҥҥүн дьарыктыыгын, ону тоҥоноҕоско, сискэ травмалаах дьоҥҥо ыарахан холобура һэ. Эбэтэр оҥоро сылдьаҥҥын оҥоро сылдьаҥҥын травмалыаххын сөп, эчийиилиэххин сөп. Сүрүн уратыта эн манна сытан эрэҥҥин үлэлиигин. Сытан эрэҥҥин эрчийиини барытын оҥороҕун, ол иһин эйиэхэ травма үһүс күүрэ олох аччыыр холобура һэ суох буолар. Кыратык реформер туһунан баһаардахпына да, бу ыытан эрэ оҥоһуллар оборудование футбар диэн бу атахпытын уурар чааһа, подплечник диэн баар, бу манна санныбытын уурабыт, подголовник бу холобура сколиозтаах, сисырылаах бу манан вдовий горб диэн баар дии өссө холобура элбэх киһиэхэ ол онно барытыгар ананан оҥоһуллубут бу регулировкаланар, маннык үөһээ тахсар, аллараа түһэр. Ол иһин киһи естественнэй, били тоноҕос естественнэй изгибтарын хатылыыр. Хатылыыр. Бу илии петлята диэн баар, илиибит былчыҥнарын үлэтигэр анаммыт уонна атах былчыннарыгар анаммыт үлэ атах атахха кэтиллэр былчыннар бааллар. Э, петлялар бааллар. Вот. Оны биле туох эбит холобура наһаа элбэх миэстэни ылбат. Аха. Уонна мобильный, холобура бу хамсыыр, ол анара класска холобура реформер класса бар дии. Хаста класс бар. Вот. Отон маннык реформеры киһи бэйэтэ оҥорон сөптө. Реформеры бэйэтин оҥоруон сөбүн билбэппин гынан баран, киһи ороҥҥо сытан эрэ холобура оннук же пружинан. Бастакы дьиҥинэн өйдөбүл оннук буллаҕа дии. Киһи сытан да эрэ любой киһи Джозеф Пилатес философията маннык диэн этэ любой киһи бэйэтин бэйэтэ эмтэнэр, бэйэтин бэйэтин кыаҕын туттар кыахтаах диэн бэйэтин этин этин сиинин Ата оннук эммит дьарыктыыр. олорор оннук дьону билэбин хап били хассарда уһуктан туран бараннар били бэйэлэрин маннык орун хатан дьарыктанар Туох да онно оборудование наада буолбаха. Аты бу маннык оборудованиены киһи бэйэтэ сакаастаан ылыан Бэйэтэ сакаастаан Дьонон көрүҥ билигин буллаҕына дьарыгы сөбүлээтэххитинэ бэйэҕит сакаастаан ылыныаххытын сөп эбэтэр оттон да манна студия кэлэн дьарыктаныаххытын сөп. Дьара самай сүрүн бу Самай Пилата самай базовай ол эбэтэр сүрүн эрчиилэрин көрдөрүөхпүт кылгастык. Ол ата бастаан эттим дии төбөн оройуттан атаҕын тилэҕэр дылы. Киһи атаҕын тилэҕэр сүрдээх элбэх нервнай окончание бар. Бу футбарга бастаан атахпыт тилэхпит былчыҥнарын эрчийэбит. Хааммыт түргээтиир. Киһи хайдах хаамара, атаҕа бу плоскостопия, арката хайдах үлэлиириттэн киһи бүтүн скелетин хамсааһына барыта тутулуктаах. Аны туран тыыныы. Бу пилатес биир сүрүн оруола тыыныы буолар. Биир күннээҕи түбүккэ сылдьаммыт, тыыммыт кылгас дии, дириҥник тыын ылбаппыт, аха тыын былдьайга диэн курдуктар. Үлэ дьиэ, үлэ дьиэ. Онтон манна дьарыкка дьарыктана сытаҥҥын, эн агдакан бу маннык үөһээ тахсар аха дириҥник тыыныы, уһуннук тыын ылыы киһини холкутатар да, киһи бытаарар курдук. Уонна оттон төһөнөн элбэх тыын киирэр оччонон кислород хааҥар элбиир да. Төһөнөн элбэх Үчүгдүк тыыммакка Аха, вот. Төһөнөн маннык чэпчэкитик тыын ылан, дириҥник тыынан таһаардахха киһи мэйиитэ да түргэнник үлэлиир буолар Аха. Кислород, насыщение кислородом диэн буолан учулуйдахха. Вот. Ча, көрдөрүөхпүт да. Бастаан мин бэйэм көрдөрүөм, онтон Сардаана хатылыан да мин кэнниттэн. Бу манна футбар диэҥҥэ бастаан илиибитин уурабыт уонна аргаайдык олорунан бараммыт каретка диэн буолар бу сүүрэр чааһа. Аны сүүрэр чааһа туохтан бу пружинабытынан биһиги нагрузкатын элбэтэн биэриэхпитин сөп, кыччатан биэриэхпитин сөп. Бу киһи бэйэтин кыаҕыттан барыта настройкаланар. Дьарыктанан истэҕин Дьарыктанан истэҕин аайы элбэтэн иһэҕин. Онно даже эр дьоҥҥо күүстээх нагрузка буолар. Холобура бу ыарахан пружината эр дьоннор сөбүлээн эмиэ дьарыктаналлар сөп атын дойдуларга. Биһиэхэ даҕаны кэлиэхтэрэ диэн эр дьоннор саҕалаан дьарыктаныахтара диибит. Бу илиибитин уурабыт, подплечниктан тутуһан бараммыт сытынан кэбиһэбит. Бу исходное положение диэн буолар. Атахпытын футбарга уурабыт. Илиибит ытыспытынан каретканы маннык туора тардар курдук хамсаныылар оҥоробут. Бу туора тартахха киһи лаппаахыта арыллан биэрэр. Аха. Бу кэтэхпит, лаппаахыбыт, бу тоноҕоспут, крестецпит да барыта сыста сытар буолуохтаах. Уонна дьэ оройбут оройбутугар тиийэ, оройбутуттан халаан тилэхпитигэр тиийэ уунабыт сытан эрэбит. Сытан эрэ уунабыт да? Сытан эрэ уунар курдук уунар курдук. Бу пилатес сүрүн туга ууннарыы диэн, тоноҕоһу, сис былчыҥын барытын ууннарыы диэн. Пилатес ньыматын сүрүн туга. Бу атахпыт тилэҕиттэн саҕалыыбыт диэтим дии. Атахпыт тарбаҕын бу анныгар баар уҥуох плюсна диэн буолар. Бу плюснаны бастаан плюснабытыттан хаалаан бараммыт, бу натяжениебытын регулировкалаатыбыт, тыыммытын таһаарабыт. Дириҥник ылан бараммыт, тыастаахтык тыыммытын таһааран бараммыт, эрчилиибитин аҕалыы атахпытынан анньынабыт. Онно бу манна атахпыт былчыҥа, сиспит былчыҥа барыта үлэлиир. Бу биир хамсаныыга туох баар төбөн оройуттан хаалаан атаҕын тилэҕэр тиийэ барыта үлэлиир. Кээ. Онно оҥороргор чэпчэки да? Аха. Оҥорорго аха. Бастаан Сүрдээх боростуой дьигинэн хамсаныылартан аҕалыы. Аны бу атахпыт тилэҕин аарката диэн баар. Бу аарка биһиги күннээҕи хаамар наар атах таҥастаах сылдьабыт дии. Ол иһин кинини олох үлэлэппэппит диэххэ сөп. Бу эмиэ ааркабытын анньабыт. Атахпыт былчыҥа, испит дириҥ былчыҥнара барыта үлэлииллэр. Тыыныы, сөптөөхтүк тыыныы, онно хонтуруол, туох баар быччыҥы барытын үлэлэтэр. Бу көрүн сытан эрэҥҥин бу боростуой курдук дии. Ол, ол да үрдүнэн барыта үлэлиир былчыҥ. Александр биһик хойутаан холбоммут көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Бу тренажербут ааты ким диэни уонна хантан манныгы холура сакаастаан Реформер диэн тренажербут аата. Уонна бу Россияҕа баар. Россияҕа оҥороллор. Россияттан хакаастахха. Интернет ситимиттэн көр. Устар көрөн кэбиһин баҕар эһиги хайдах оҥорорун билэн бараҥҥыт манна аныгыскы биэриигэ баҕар эһиэхэ тиийиэхпит хас эмит биэриинэн. Холобура киһи биһи уустарбыт олус элбэхтэр диэмин ман көрдөхпүнэ манныгы ылсыр киһи сатыан сөп эбит. Бу антон атахпыт аллараа тилэҕиттэн эмиэ маннык гыныахпытын холобура уонна бу атахпыт тилэҕин эмиэ үлэтигэр бу биирдии-биирдии бу бөтөҕөбүт уунар биир икки үс уонна илии Сардаана оҥорон көрөҕүн Илии үлэтин көрдөрөбүн дуу? Илии бартын көрдөрөн кэбис. Бартын көрдөрөн кэбиһэм. Аны булааны илиибит былчыҥнара, санныбыт былчыҥнара, көхсүбүт былчыҥнара. Пилатеска бу пилатес table top диэн позиция бар. Ол аты тобугун бу тааһын барыта 90 градус буолуохтаах. Ата пилатеска вытяжение диэн, һэ ол ата барыта уһаан, барыта даже хорох дьоннор этэллэр, хайан бу урооһун урооһун уһаабыт Хата улаатан хаалбыккын дииллэр аны. Вот, пилатеһынан дьарыктанын диэн билэр дьоммутугар этэбит аха. Хайдаҕар уһаан хаалбыт курдуккун дииллэр. Тойтаха киһи асааҥката көнөр, киһи уунар да, күннээҕи олохто олоххоннук Дьара илиибитин маннык көнөтүк перпендикулярно тутан бараммыт, бу санны үлэтэ, илии үлэтэ аҕалынар. Манна дьэ иһин былчыҥнара тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Уонна тыыммытын таһаарарбытыгар илиибитин аллараа кареткаҕа түһэрэбит. Биир, икки. Маны төһө өр оҥоруохтааххыный холобура? Биэс. Игин биэстэ игин оҥорор сөп. Сылайыахха оҥороҕун дуо эбэтэр? Хоох, оннук бу. Холобура бу биһиги олох аҕыйаҕы көрдөрөбүт дии. Биир чаас иһигэр киһи илиититтэн атаҕар тугар барыта тиийэ хас даҕаны көрүҥ эрчиллии бар буллаҕа дии. Ол иһин барыта маннык плавно баран иһэр. Бииртэн биир. Наһаа үчүгэй дьарык дьибили. Тириппэккэ хоруппакка, ыстаҥалаабакка эрэ да. Ыстаҥалаабакка, сүрэххин нагрузкалаабакка. Вот, аха. Сүрэххин нагрузкалаабакка. Хаамай сүрүнэ били. Сискин. Бу киһи сүрдэҕинэ дуон халбахта олордон олордон председаниелаатаҕына сүөҕүн да ыйдьын хөп Вот. тоноһоҕоһун дии. Ол иһин бу сүрдээх уникальнай бэйэтин ньымата сүрдээх уникальнай буолар. Бу илиибитин дьарыктаатыбыт, илиибит былчыҥнарын, лапаахыбыт былчыҥнарын, сиспит былчыҥнарын. Ол бу илиибит хамсанарыгар биһи испит быччыҥа кытта үлэлиир. Атахпытын бу уунан турабыт, барыта үлэлиир тэҥҥэһэп. Аха, илиибитин көрдөрдүбүт. Аны билин атах footwork диэн оҥордубут, билин былаана legs series диэн оҥоруохпут атахпыт үлэтин. Бу стропаларга петляларын оҥоробут уонна биирдии-биирдии кэтэбит петлялары. Петлялары кэтэн бараммыт эмиэ пилатеска бу постоянно үҥкүүнү кытта майгынныыр дии үҥкүү туохтарыгар бу атаххын ууннарарын сискин асааҥкаҕын тутарын барыта үҥкүүгэ маарынныыр ол иһин барыта Хытан эрэгин быччыҥын хачайдыгын да выдох маннык тыыммытын ылабыт атаҕын кэннин былчыннара барыта ууналлар выдох Эн дьарыктаммытын төһө ырааттай? Мин дьарыктаммытым биир сыл буолла. Ата бу хатырдааҕыта арыллыбыт холобура. Бу сэтинньи 11 күнүгэр арыллыбыппыт. Студиябыт хабыс саҥа, кип-киэҥ. Наһаа үчүгэй олох хаддара. Көрдөххө наһаа үчүгэй көрдүктэр. Маннык этэрэ үҥкүлү Ноно брускалаах биир киһи ылайан тахсар, тиртэн Оттон хордон хаамай тахсаҕын. сүрүнэ диэн били киһи бээтигэр ырыырыылаах морбокка эрэ туохтук Вот быччыҥын хонтуруоллааҥын, бэйэҥ бэйэҕин кыаххынан, бэйэҥ доруобуйаҕын көннөрүнэр булаҕын дии. самочувствиеҕынан. Батахха упражнение оҥордубут. Онно били хастаах иһин дьоҥҥо наһаа буолуох Хастаах дьоҥҥо. Хастаах дьоҥҥо хаамай туһалаах. Били этэрин курдук ыстаҥалаабакка, ыйааһын көтөхпөккө. Биһи көрөөччүлэрбит ыйыталлар, алтонтан тахса хастаах киһи маны оҥоруон сөптөө. Джозеф Пилатес бэйэтэ 85 сааһыгар дылы дьарыктаммыта. 85 сааһыгар дылы манан дьарыктанан ынырык үчүгэй спортивнай чэбдик формалаах көбүс көнө көбүс көнө Аты көрөөччүлэрбит Джозеф Пилатес туһунан киирэҥҥит бу куйаар ситимигэр ааҕаарын оннотон элбэҕи билиэххит саһаныгын так Дьара, көрдөххө чэпчэки баай курдук хэп көрөөччүлэрбэр этэбин. Онтон билин боруобалаан көрөм. Холобура мен хаһан да боруобалаабатах киһи булаам дии. Хадах Баартан тутуһабыт, олоробут, кареткаҕа бэттэх Уонна бу жилиибит, бу уҥа илиибитинэн подплечниктан тутуһан баран ытынан кэбит, атахпытын футбарга уурабыт. Бу пилатес ви диэн позицияҕа тилэхпит бииргэ буолар, атахпытын ылара плюснаҕа түһэрэбит. Уонна бу атахпыт икки улахан тарбахпыт иккэрдигэр үс маннык үс тарбах баар буолла. Өссө аллара кырдык түһэриэххин сөп. Илиибитин кареткаҕа сыһыары уурабыт, санныбытын күүскэ ыспаппыт, төбөбүт оройун барытын көрөбүт. Ото манна били хорох дьон туга туох хуйун буоларбыта. Ханныта Вот, аҥаар аҥаарда буолар. Оччоҕуна петлялара эмиэ регулировканан биэрэллэр. Барыта олох киһи бэйэтин строениетыгар хөп түбэһиннэрэн бу, бу петлялар холобура биирин уһатан биэрэҕин, биирин кылгатан биэрэҕин. Чэ, бу балаһыанньаттан атахпытын аргаайдык көннөрөбүт, тыынарбытын умнубаппыт. Биир. Төттөрү кэлэбит. Ой, наһаа үчүгэй. Икки. Аха. Үс, маны күүскэ баттыыбыт, атахпыт былчыҥын. Аха. Аа, аллах киһи дьарыктана дьарыктана, сыбанан телевизор барыр. Аха. Күнү баһа курдук Төт, үчүгэй. Аны аркабыт, атах тилэхпит аркатын буллубут. Аха, түһэрдибит, тилэхпитин алар. Вот, маннык буолуохтаах. Ох, маннык Аача, уонна эмиэ атахпытын аргаайдык көннөрөбүт, уонна тыынабыт, тыынарбытын умнубаппыт. Туох баар былчыҥмытын барытын хонтуруоллаан хамнанабыт. Аргаайдык. Маннык көрдөххүнэ туох курдук һэ онно. Мээнэн ньэр курдук да. Аха, ол гынан баран киһи хайыр эбит ээ. Этин сиинин биллэрэр эбит. Үс, үчүгэй. Онно Александр бэйэтэ хадыр бу пилатес ньыматыгар наһааласар бэйэтэ хадыр туох аха сымнаҕас кинитигэр туох баҕай Махтал Наһаа сөбүлүүбүн эбээм, наһаа олох астынаммын дьарыктанабын. Онно ол сөбүлүүрбүн дьоҥҥо тирдиэхпин наһаа баҕарабын. Дии. Киһи уоскулаҥ туохха кэлиэн баҕарар эбит. Холобура, билиэттэритэ хорто сүрүкэлиир билсибэттэрэр иин билиэн холобура Миэхэ маннык быдан ордук курдук буола курдук. Билиҥҥи түргэн олоххо дии. Аны тилэхпитин эрчийэбит, бу атахпыт тилэҕин күүскэ-күүскэ баттыыбыт, атахпыт тилэхпитин ээ атахпыт тилэҕин маннык прямо тутабыт. Дьэ уонна бардыбыт, аргайдык. Биир. Үчүгэй. Икки. Маннык холобура тренажерныйга сылдьан киһи дьарыктана хадыр сүһүөхтэрбин аһыйхан аччыбына. Тобук тобук сүһүөх особенно бу тобук тобуктарыгар били ыарыылаах дьоннорго ыйааһын көтөҕөр сүрдээх нагрузкалаах болар сүрдээх Онон маны төптөрү чөлүгэр түһэрэр ыарахан холобура тобук уҥуоҕун сүһүөҕүн дии. Оннук. Биэс. Үчүгэй. Аны пилатес тейбл-топ диэн балаһыанньаҕа атахпытын атахпыт тарбахтарын ууннарабыт, манна 90 градус. Туох баар отстройканы барытын сөпкө оҥордоххо, киһи былчыҥа барыта үлэлиир. Илиибитин көтөҕөт, мин эйиэхэ көмөлөһүм, билим петля кэтэрдиэхпит, ытыспытыгар петля кэтэрдибит, илии петлятын. Онно билим былчыҥ үлэтин көрүөм. Илиибит былчыҥын тардабыт, каретканы илиибитинэн бу 90 градус кэдлиэри. Уонна мин командабынан тыыммытын таһаарабыт параллельно уонна илиибитин аллараа кареткаҕа түһэрэбит. Биир, полностью түһэрэбит. Аха. Икки. Бу киһи бэйэтин ыйааһынын кытта үлэлиир Бэйэтин, бэйэтин ыйааһын, ону пружина, пружина ыйааһын биэрэр. Үс, үчүгэй. Тыынабыт, выдох. Ону били киһи бэйэтин туга баар кытта, полета. Аха, ол холоро онтуйгын эрэ кытта сылдьар булаан дии. Хадара астык баайа эбит. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар, ханнык аадырыска баарый диэбиттэр. 203 микрорайон бастакы корпуһугар үлэлиибит. Наһаа улахан чыыба студия эбит. Сабыс саҥата биллэр олох сыта кытта. Аны болин туора аны туора унан бараммыт тардабыт бэйэбит диэки петлялары. Вот бу балаһыанньаттан, көнө балаһыанньаттан илиибитин биэдэрэ тики тардабыт. Ытыспытынан вот ытыспытын көнөтүк тутабыт. Выдох. Икки. Үс. Тарбахтарбытын пилатес тарбахтарбыт олох бииргэ олохтоохтор. Барыта четкай. Хас биирдии движениебыт барыта хамнаныыбыт барыта четкай. Наһаа астык эбит вообще. Аны круговой оҥоруохха сөп, илиибитин үөһээ көтөҕөбүт. Вот, бу балаһыанньаттан аллараа түһэрэн баран бэйэбитигэр тардабыт, тыынарбытын Холорук маны билин кытаатыннардахпытына ол туох илиигэ олох оһуобай дьарык эбит. Оннук ыйааһыны көтөхпөккө эрэ. Дээх аан дойдуга даже били травмалаах инженер ЛФК курдук сылдьаллар. Лечебная физическая культура диэн или физиотерапевтическая даже курдук сылдьаллар. Бэҕэр олох харыстабыллаахтык сыһыаннар бааллар дии. Ол оннукка наһаа туоха холура. Ой, хайбыты? Маны урукпут. Стропаларга. Бүттү бүттэ. Атахпытын вот. Дьэ, оһобой туохабит оборудованиебит устар истэр буллахатына хайаан даҕаны бу маны булан көрөөрүн, онно хайдах оҥоһулларын билиэххитин сөп. Олус үчүгэй мин санаабар саҥа туох баһылаах, сүүрээн баһылаах. Онтон ол оҥоһуллуор дылы эһиги бу маннык кэлэҥҥит маннык студияҕа дьарыктаныаххытын сөп. Кыдьык даҕаны киһи бэйэтин харыстаныахтаах, олох били кытара-кытара бэйэҕин күһүлүү-күһүлүү спордунан дьарыктанар эмиэ доруобуйаҕа туохтаах буолуон сөп, буортулаах да буолуон сөп, холобура эчэйиилээх буолуон, сэрэхтээх буолуон сөп. Киһи аттыгар холобура инструктор куруук суох буллааччы. Бэйэн ол түргэн оҕостук быччыҥнанаары дуу, түргэн оҕостук ыраары дуу сылдьарын курдук буолбатах. Манна хатара хаачыстыбаннаҕас, хаачыстыбаннай уонна ото били доруобуйабар эчтиини оҥорбоппун диэн олох киһи билэр дии. Маан таһынан ол тоҕо бу студияҕа мээчиктэриин бааллар диэн. Бу холобура ылан көрдөрөхөй. А бу көрүҥэ элбэх дии. Бу пилатес реформер реформер оборот холобура бу ыһытан эрэммит ити оҥордубут театахпыт үлэтин лекс сериястен инне холобура киһи тоноҕоһун үөһээ таһаарарыгар атаҕын иккэрдигэр мээчик уган ити барыта контрология контрол бытчыҥнарын контроллуургар көмөлөһөр холобура Бу буоллаҕына холобура малая дьарыктаммыт киһи онтуга иккис уровень диэн курдук Аны курдук. Аны булаана бу реформербытыгар бокс диэни уурдахпытына холобура маннык уурдахпытына уже усовершенствованный буолар хэп холобура манна хатан эрэҥин уже саннын үлэтэ бу футбар ыаратан иһэҕин ыаратан иһэҕин уровеня үрдээтэр үрдээн иһэр бу футбар аллараа түһэр холобура Уонна дьэ бу манна хатан эрэҥин сис үлэтэ. Сис, санны, атах үлэтэ ыһытан эрэ оҥоһуллар бу манна. Уонна бу сискэ аналлаах сүрдээх үчүгэй. Оксина киһи сиһэ үчүгэй буллаҕына туох баар атын быччыҥнара, атын органнара барыта үчүгэй Позвоночник, тоноҕос киһи саамай тутан турар фундамена. Бу манна эмиэ бу көрүн изгиба сис быһыытынан дии көрдөххүтүнэ. Бу бу манна эмиэ ыһытан эрэҥҥин холобур көрдөрүөхпүн көстөр буоллаҕына. Бу маннык оборудование манна аһаттахпын көстөрө буолуо. Аха, тэ маннык өйдөнөр дии. Ыһытан эрэҥҥин холобура били манна реформерга көрдөрөм сейчас. Холобура ити же Оборудованиеҕа реформерга оҥоруохха сөп. Холобура бу ыһыттым. Холобура эһиэхэ сылдьар дьон төһө элбэҕий? Аха, расписаниенан толору ыһдьаллар. Онно этэллэр да түмүгэ үчүгэй диэн, холобура доруобуйа тубуста диэн. Ыйааһын кытта түһэр. Аха. Доруобуйалара быдан тупсар буллаа дии. Бу хөбүлээн сылдьаллар. Особенно кэрэ аҥардар. Дьэ, баһаам махтал биһи олус интэриэһинэй дьарыгы көрдүбүт. Онтон уопсайынан хас биирдии киһи иһин бэйэтигэр сөптөөх дьарыгы булан дьарыктаныахтаах. Кини доруобуйата кыайарынан дьарыктаныахтаах. Онтон онно бу маннык пилатес диэн кимиэхэ баҕар бассар эбит диэн наһаа үчүгэй көрөөччүлэрбитигэр сүбэ биэрдибит диэммит үөрэн аҕай турабын. Чэгиэн буолуҥ, чэбдик үдьүн, бэҕэтин харыстанын, сатаабатаххытын сатаан, онтон аһаа Александраҕа улахан махтал. Эһиэхэ эмиэ махтал. Бу саҥа сылга саҥа дьарыгы саҕалаан диэн ыҥырабыт. Ийэлэргитигэр, чугас дьонноргутугар сертификатта бэлэх уунун. Пока!